Igal aastal toimub korteriühistute suursündmus, korteriühistute konkurss, kus valitakse välja edukaim renoveerimisprojekt, ilusaim koduümbrus ning parim ühistujuht. Seekord läks Tallinnasse kaks eri auhinda, südamega loodud koduümbrus ja pilgupüüdja linnaruumis. Eesti Korteriühistute Liidu foorumil jagati välja auhinnad selle aasta parimatele korteriühistutele. Edukaim renoveerimisprojekt läks sel korral Harjumaale, korteriühistule Alavere Kosemaante 22. Parim korteriühistujuht Kuldar Põder toimetab seda puhkoga Tartus, korteriühistus Kalda tee 30. Peauhinnaga ilus koduümbrus pärjati korteriühistut KT 17, mis asub Uuemõisa alevikus Haapsalus. Tallinnasse tuli seekord kaks eri auhinda ja üks neist kannab nime südamega loodud koduümbrus. Selle tunnustuse sai endale Kari 26 korteriühistu. Kuigi sügis on jõudnud ka koduaedadesse ja suvist lilleilu enam nautida ei saa, aimdub lillepeenardest hoolt ja vaeva, mida Kari 26 elanikud oma koduümbruse heaks on teinud. Ma arvan, et see on oluline nii minule kui üldse kogu majale see tunnustus meie tehtud töö eest, meie hoole ja armastusega loodud sellise toreda koduse hubase koduümbruse eest, et me oleme keset Tallinnat, aga samas ka just kui oleks vanaemale külas. Et ma olen väga tänulik nii siis korteriühistu liidule selle tunnustuse eest kui ka kindlasti oma maja elanikele, kes on oma panuseid annud. Alla on üks põhilistest majaelanikest, kes maja ümbrus korras hoiab. Enda sõnul talle lihtsalt meeldib seda teha. Я просто для себя и для людей делаю это. Что и люди идут и говорят, что вот с того дома даже я вчера обрезала, она проходила мимо и говорит мне: "Боже мой, как я вот специально круг делаю, чтобы не прямо идти, а вот мимо вашего дома, что вот эти клумбы у вас такие красивые всегда". Kõik on tegelikult alguse saanud majaelanikust Vjatšeslavist, keda paraku jaanarikuust enam elavate hulgas ei ole ja kellest meil ei ole ka ühtegi pilti näidata. Vjatšeslav oli aga just see, tänu kelle ettevõtlikusel on peenrad üldse tekkinud. Naabrite südamesse on mees kindla pesa teinud ning ka auhind korteriühistute konkursilt on just kui kadunud naabrimehe mälestuseks ja tunnustamiseks. Nagu ka üksik tool peenarde vahel. Kui oli töö tehtud, istus ja vaatas, kui ilus see kõik on. Oma kätega tehtud. И он мне помогал всегда. Все вот эти штучки все сделал, эти кирпичики красил, все делал. Härra Vjatšeslavi pärandisse kuulub ka ise tehtud kaitsepiire, mida võiks liigitada ka taaskasutuse valdkonda. Et siin on kasutatud tegelikult metallpurki, mis on siis pikkuti lahti lõigatud. Ja siin on ka osaliselt metallkonstruktsioone on kasutatud, et see on kindlasti jah, üks hea näide, kuidas siis heal materjale mitte raisku minna. Õismäe tee 76 aadressil asub aga korteriühistu, mis on oma maja esise eest nõnda hoolt kannud, et oli väärt selle aasta eriauhinda pilgupüüdja linnaruumis. Veel praegu kõik köidavad pilku viimased õitsevad lilled. Potidesse istutatud väikesi puukesi võib aga jõulude ajal näha jõuluehteis. Для меня это очень много значит, и не только для наших жильцов. Это, в общем-то, первый раз, когда мы участвовали в такого рода конкурсе общеэстонском. Мы надеемся, что это даст еще новый толчок к тому, чтобы у нас еще красивее все было. И люди еще больше участвовали, принимали участие в том, чтобы у нас все лучше и лучше здесь становилось перед домом. Kuigi lillede istutamises ja peenarde eest hoolitsemises löövad kaasa kõik majaelanikud, kel vähegi selleks soovi, siis majahoidja ametit on majas 18 aastat pidanud Jevgenia, kellest lilleklumbid ka kunagi alguse said. Siis on mnogoletniki. Oni vesnoi rastetajad žolti, takie valšie klumbi, очень красиво. Вот там пионы розовые, их очень много-много цветет. Это гортензия. Вот розовая. Сначала она была белая, теперь порозовела. А вот там что? Это, а там георгины. Ага. Георгины, да? И вот будлия. Наташа будлия. Она цветет белым, как сирень, очень красивая и ароматная. Maja on küll suur, 72 korterit, kuid ometi saadakse oma vahel hakkama ja kõik, mis vaja, saab ka tehtud. Õismäe heakord minu arvates üldse on päris hea. Võrreldes siin teiste rajoonidega näiteks niimoodi. Ja see, et meie maja sai selle hea korra auhinna, minu arvan niimoodi, et see on eelkõige juhatuse tegu,
lisaks sellele meil on väga korralik majahoid ja meil on alati, kõik on puhas, talvel on lumi alati aetud. Mina küll ei ole eriline aianduse spetsialist, mina kaasa ei löö, aga vaatamata sellele ma väga tunnustan seda, mida teised teevad. Eesti Korteriühistute Liidu juhatuse liige Urmas Mardi sõnul oli kõik konkursil osalenud korteriühistud ühtemoodi tublid. Need on toredad, tublid, teotahtelised inimesed, kes väga väärtustavad oma kodu, keskkonda ja on väga sageli selliseks nagu tõmbe numbriks. Meile armastatakse öelda tõmbe keskuseks. Ma julgen öelda tõmbe ühistuks piirkonnas, sest kui see ühistu juht selle maja korda teeb koos oma inimestega, siis väga sageli pöördutakse ka juba ühistu juhi poole, et kuule võta meie maja ka.